Күндү көрөөччүлэрбит дорооболоруҥ, эһигини Антон Иванов YouTube ханаалыгар үөрэ көрсөбүт. Бүгүн биһиги Добун студияҕа ыалдьыттардаах олоробут. Бу эһиги бары бэркэлин билэр оҕолоргут Мичил Моисеев уонна Роман Винокуров бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Бу оҕолор айар үлэлэрин, олохторун сэргиир, сэҥээрэр, интириэһиргиир буолларгыт, эһигини кэлэр бу бириэмэ устата бу оҥорон таҥан таһаарар биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырыы этэбит. Кэпсэтиини Роман Алексеев мин ыытыаҕым. Онтон бүгүҥҥү биһи кэпсэтиибит бу саҥа ырыа тула уонна бу тус олохторун туһунан билсиэхпит, интириэһиргиэхпит. Онон биһини кытта бииргэ буолуҥ. Бу бииригэ анаан-минээн ото бу биэригэ буолуо дуо? Сыанан бу Дьокуускайга саҥа ырыа оҥотторо анаан-минээн кэлбит Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан, Майа нэһилиэгиттэн Роман Винокуровтан биһиги кэпсэтиини саҕалыы этибит. Рома дорообо! Туох онун, Романуттан хаһан кэллин, туох ырыатын оҥоттордун, ким хоһооной, ким матыыбай, баһаалыста тылы биэрэбит. Өссө төгүл күнү көрөшөлөр үтө күнү бу куоракка четверка кэбиһим. Бу биһэҕэ записьтаммытым. В общем, ырыа туһунан билиһиннэрэр буоллахха, Михаил Борисов эрэл тыллара, Марьяна Макарова мелодията, мин гитаралаһаным, естественно. Антон Добун студия устан таҥан таһаарыыта. О, таптал, таптал. Сөп, махтал Рума. Гитаранан оонньоон бу биллэр-көстөр дьон ырыатын ыллыыргын биһиги бу Инстаграм ситимигэр эргии көрөбүт, бу туһунан кэпсээ. Гитараны эн хаһан туппуккунуй, хаһааҥҥыттан дьэ бу ырыаҕа сыыйа-баайа сыстан барбыккыный? Мин, в общем, кыра даппытын ыллыыбын да буоллар, развитие оскуола хааттан бардаҕай. Холобур, Хатлаевтартан хаҕалаан, Нестеровтартан дигин. Оттон гитараҕа үөрэнээһиним диэн 14 сыл бүтэһигэр оҕото 14 ааспар хаҕалаабытым. Билигин толору саан хайа рума? Так, хыбы бирим олородура. Дети уһуйааччыларгын ааттатылаан астын, Хатлаевтар диэтин, Неустроевтар эттин, Бу уһуйааччыларын туһунан эттэххинэ, устанан ити хайдах ааспыт ити кэмнэри? Хатлаевтарга бастаан иккитин чаҕыска тоҕуска да кэлбитим быһалаата. Тоҕуска быһалаҕа, тоҕуска оттон бу тыннаах торҕоон дэгэрэн музыка иннингэ в общем сахалыы инструменнарга иһин үөрэнэр этибит хатлаахтык холобур мен холобур күпсүүртэн хаалаабытым оттон кырыымпаҕа олорбутум оттон ньустуровтарга этэр буоллахха хотя бы эстрадный ырыаларга куолас өттүгэр диэн куолас өттүгэр в основном чэ Ото куолас туруорутугар холобура кылаатын ким киллэрбит Оо, куолас туруорутугар диэ. Как-то мне само собой получилось быһыылаах. Инник уһуйааччыларга үөрэнэн, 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 үөрэнэн баран. Бэйэтин бэйэтин туран испит быһыылаах миханаппар. Махтанабыт Рума. Ча, конечно, распевка иннем, конечно, распевка, распевкалаах инне, конечно, им дем баар этэ Ол эмиэ главный холобур. Сөп. Оттон билигин тылы биэриэхпит биһиги Мичил Моисеевка, Мичил оттон биһиги бары билэбит, Мичил ырыалары даҕаны бу радиоҕа кэлин элбэхтэ холбонон иһиллэр буоллулар. Ону тэҥэ кини клиптэрэ даҕаны телевидениенэн даҕаны бараллар. Онон бу Мичили кытта бүгүн кэпсэтэрбиттэн, алтыһарбыттан биир бэйэм сүрдээҕин диэн үөрэбин уонна долгуйабын. Мичил дорообо. Үтүө күннэн буолуохтун, күндү көрөөччүлэр. Туох онон кэлин тугунан дьарыктаннын, уопсайынан кэпсээр дьоҥҥо сэргэҕин. Ото бу хамсык бириэмэтэ буола турар бириэмэтигэр бу Добун студияҕа ырыа бөҕө таһааттардым. Бу биир сыл иһигэр. Оннуттан мин итинник ырыа иһин. отон оҥорорбун сөбүлүүбүн. Основном отто мин үөрэҕим да хайысхатынан иһин буолуо уонна отто былыргыны иһин интириэһиргиир киһи буоларым быһыытынан отто маннык били урукку иһин хоҕус матыыптаах ырыаларынан этон урукку хоҕус ырыалары хаҥа гынан хөргүтэ сатыыбын иҥин манныкча. Вот. То уонна основном билигин үөрэҕим. Төһө да тобу онлайн үөрэнэ сырыттарбыт отто дипломнай основном бэлэмнэниитэ. Түбүгүрүү диэ. Түбүгүрүү. Үөрэҕин туһунан кэпсээн аасыгын Мичил. Оттон мин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университетка хотугу норуоттар культураларын уонна тылларын үөрэтэр институт төрдүс курсун студенабын. Кафедра фольклора и культуры, этнография. Усынан бэйэм маннык били бэйэбит төрүт тылбыт төрөөбүт төрүт тылбытынан, культурабытынан, уосайынан чэ историянан диэххэ дии ынырыктык интириэһиргиибин. Ол иһин маннык туоҕунан бу үөрэхпин бэйэм сөбүлээммин киирбитим. Уонна тобу бүтэрэн бараммын дальше халгыыр былааннаахпын. Оҕуру отто историческай факультекка киирбит киһи диэн былааннаахпын, отто ханнык вуһун пока быһаарына иликпин. Дипломмун этэҥҥэ туттардахпына иһин отто көстөн иһиэ буо дии. Махтал. Онутан Мичил мин туох диэн истибитим мен бу бэйиэттэри осынан бу кинигэҕэ олус диэн кинигэни сөбүлээн ааҕар, интириэргиир диэммин билбитим. Ол туһунан этэн аастаххына. Онтон мин осыйынан бу оскуола аҕыттан нуучча да классикатын бу хахабыт классиктарын даҕаны суруйааччыларын даҕаны кэпсээннэрин интириэһиргиибин. Оттон, конечно, биһиэхэ бу туохпутугар киһи ааҕыан баҕарар туоҕа тон бэйэҕит билэргэ курдук отто биһиги доруобуйабытынан хааччахтаах буоламмыт хороҕор киһи интириэһиргиир туохтара суох буолан хаалаллар то литературалара. Ол да буоллар отто биһиги ханаабытын түһэрбэппит. Маннык биһи специальный библиотекалаахпыт ти көрбөттөр. Онно бу Хака театрын артыыстара, биллэр-көстөр ити журналистар эҥин кэлэннэр биһиэхэ бу хахалыы кинигэлэри ааҕан биэрэллэр. То классика эрэ диэн буолбатах. Аныгы эҥин бу суруйааччылар кэпсээннэрин эҥин уосайынан болт алт эҥин туһунан ааҕарбын сөбүлүүбүн мин. Ромотон хайдах ини кинигэ холобура литератураҕа ин төһө сыһыннааххыный күннээҕи олоҕун уксанан хайдах ааһарый иэнэ баһаалыста үллэһин эрэ. Литератураттан чагыр чагошум эттэхтээри ыраах усуйабын диэххэ. Так говорящий кинилэр иһин диэн баар буолаллар. Холобур мин в основном говорящий кинигэстэбин өһөлүүбүн. Тойботто холобура билигин бу ебит сайдан ди хахалы биллер эти айымньылары кэпсээннэри ди билигин аудиокнига курдук оҥорор таһаарар буолан эрэллэр. Оннук оннук уопсайынан наада курдук ди. Наада буолар конечно. Оттон биһиги бу маннык специальный бэбит шрифтаахпыт. Брайль шриба диэн. Онтукпутунан оттон иһин биир холобура бу көрөр дьоннор суругунан ааҕаҕыт дии. Холобура биһиэхэ эмиэ оннук. Ону иһин биир онтукпутун эмиэ умнуо суохпутун наада. Ол иһин инникитин олохпутугар наада буолар буоллаҕа дии таам. Ону маны хуруйабыт, хайыыбыт, холобура үлэҕэ киирдэхпитинэ эҥин. Ол иһин отто итинник точканнан кинигэлэри эмиэ улассаммын ааҕа сатыыбын. Сахалыылар да тахсаллар. Биһиги библиотекабыт бэйэтэ оннук таһаарар. Уонна то чэ мин чиэһин эттэххэ туох кистэлкэлий биһи нуучча оскуолатыгар үөрэннэхпит дии. Ол иһин отто били нууччалыы ааҕарга ордук чэпчэки оннугунан. А так сахалыы эмиэ шрифт баар. Биһиги эмиэ отто биллэр. Бэйэбит ыккардыбытыгар оттон киэҥ туттар киһибит Иван Николаевич Егоров Горнай саха сиригэр бастакы оттон тифлопедагог ити биһиги специальнай туохпутун үөрэтэр эмиэ көрбөт. Ол сахаларга эмиэ маннык алфавит оҥорбута биһиэхэ ол точканнан. Уонна эмиэ бэйэтэ хоруйааччы. Ити бу Рома мин айыллааны буолан ыллаабыппыт дии. Мин көрөбүн сүрэхпинэн диэн. Кэрэл киинэ саундтрега буолбута дии. Ону иһин хоруйбута. Ол сахалыы маннык алфавит оҥорбута биһиэхэ. Ол иһин отто биһиги сахалыы да ааҕабыт, нууччалыы да ааҕабыт, омуктуу да ааҕабыт. Чэ, в общем, бары тылынан. Аан дойдуга баар оттон бары тылынан диэххэ. Аха, уонна баҕайы хонуктааҕа дидим чил. Элгин автобуска көрө түспүтүм. Уо хэттис нүмердээх автобуска буолааҕа тыһыспа буоллахпына, оһоҕотоҕун сылдьар ди. Бу холобура ким эрэ кытта сылдьары дуу диэммин көрбүтүм түннүгүнэн ону оһоҕотоҕун сылдьар этин ди. Ини усанын бу куоратынан бары кэлэ өттүгэр хайдаҕай? Отон мин самостоятельныйга самостоятельностька то үөрэниэхпитин наада буоллаҕа дии хэп биһиги оттон көрбөппүт диэн иһин биир олоруо уохтаахпыт буоллаҕа дии бутта этэргэ дылы били быар куустан баран олоруо уохтаахпыт буо дии. Ол иһин оттон маннык дьон эҥин хирдээн биэрэр. Холобура мин маннык остановка ханнан баарын, холобура маһын ханан баарын эҥин торуосканнан хирдэтэн билэбин. Ону оттон иһин сылдьа сатыыбын. Холобура мин аҥардас ийэҕэ иитиллэр итиллэн олорор киһи буоллаҕым дибит да аҕабыт оттон туох кистэлэгэлиэ хомойуох иһин оттоһуо быраатым эмиэ көрбөт ол иһин оттон мин этэргэ дылы оҕотох почти били эр киһи буолан хааллаҕым диэххэ ду ону иһин биир маннык удуобунайым хуохпаай ону үөрэхпэр иһин барарбар хитинник отто таксиннан уонна отто дьоннор иһин хитинник көмөлөөн биэрдэхтэринэ автобуһунан иһин сылдьа Эһиги бу холобура чэпчэкитик бу куоратынан сылдьаргытыгар да байаргытыгар да холобура баар туора ыарахаттары көрсөргүт буолуо дии. Бу маннык эбитэ буоллар, манна этэллэрэ буоллар, инньэ холобура сылдьарга маннык туох этиилээххитий холобура? Туох тиийбэтий? Отон хас бадаран бөҕө буолар. Олотто хас биирдии куоракка оннук баар. Бу именно биһи дойдубут куоратыгар. Онуттан барыта баар курдук светофордарбыт ото хаҥыраллар. Онуттан маннык хаҥыралларын мин сыыһа диибин хэп. Тоҕо диэтэххэ биһиги ити загорелся зеленый сигнал светофора диир бытта ди. Ону холобура ээ светофор хаҥыра турар эбит диэмит биһиги хүрэн хаалыахпытын хэп. Ону бүтэн хааллаҕына хатан исти уһуохпутун сөп дии. Ол иһин мин ити тыыт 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 гынан сигнализаттан сигналлаах светофор ордук дии саныыбын мин куорат иһигэр. Аха. Оччоҕуна киһи ордук били хайыр буоллаа диэбит да биһи курдук дьоннор. Аха. То оннук хаҥырар светофордааҕар ол оннук сигналлаах светофордар куорат үрдүнэн барытынан тураллар эбит буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Мин бу Роман Винокуровы кытта бүгүн бу биир ааттаахпын кытта бастыгыбын көрсөбүн уонна тутатына кини көрөммүн мин тарбахтара үрдээх имигэстэр диэммин бэлиэтии көрдүм. Эп онуттан гитараҕа бу уонти тааспыттан сыыйа-баайа үөрэнэн хаалаабытым диир. Маныаха оттон бу Рома иттин иитиэм этэ Саха эстрадатыгар уопсайынан бу ордук кими бэлиэтии истэҕиний, ким ырыаларын сөбүлээн толороҕунуй, ол туһунан баһаалыста биһиэхэ этэн аарсар. В основном мин урукку ырыалартан хайбын бу Мичил Моисеев курдук холобур. Ким почти что предпочтение будет биир диэххэ. Но аныгы ырыалары эми иһин истэ хатыыбын холобур. В основном урукку ырыалары турабын. Холобур убайдарбыт Байбал Хэмэнээп да буоллун, Осколон да киинэ буоллун, тугун элбэхтик бу. Нучча тууттан ылыхха эмиэ урукку ырыалары холобур рок из 80-х 90-х иһин курдук. Чэ, сагалыыбын чэ естественно чэ бэрэллэр аҕа. Основном. Түлүпүөнүнэн холобура төһө да буллаахтык туһанаҕытый ити таксины хакаастыыр эбиккин хата. Күүс көмө буолар эбит дии. Түлүпүөн хаҥаран хайаан дии. Анал настройкалаах буолан хата үчүгэй эбит дии. Биһиэхэ анал программа бар. Тогбек диэн. Ол барыта муннук подсказкалаан биэрэр. Чо или говорящий программалар элбэхтэр, но Тогбек хааны хамай туох дии хаамай үчүгэй дии саныыбын. Холобур, ити уонна приложениелар биһи курдук дьоҥҥо доступный емолохторуна өссө үчүгэй буолар буолла Ордук туох тиийбэтий бу? Ханнык сыһыары тиийбэт диэххиний төлөпүөҥҥэ? Барыта бар курдук, но хорох приложениелар не до конца оптимизированный им буолаллар холобур приложениелар. Сорох туохтар холобура хатаан хаҥарбат талбыт. Но биһэн именно турбаппыт. Туора решение була хатыбыт бир. Оннук бу. Ким доҕоттор, билигин мин такси заказтан көрдөрүөм. Индрайверга киирэбит. Возьми свободу в свои руки. Ки, маны бу барытын подсказывай дыр. Выводом. Позвонить. Процент. Ваше впечатление? Так, Назад. дай кастов тохторым. Инстракшн происходит. Поездка. Мастера. Курьер. Межгород. Грузовые. Областная 3. Откуда? Чего, Аласная 3 где-то, она Статус системы. Аласная Шоу 2 Режим дебит. Режим редактирования. Символы. Делит. Текст не удален. Символ keyboard. Шоу. Коммерческая. Решетка. Знак доллара. 3, 2. 2. Алгебра с Алас. Прописная Л. По умолчанию. Областная. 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 26. Это случай Райс. Режим редактирования. Готово. Индрайвер. Подъезд. Областная. 2. Откуда? Подъезд. Куда? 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 Статус системы. Выбор клавиатуры. F. G. Space. Запятая. Next language. Открыто клавиатура. П. П. У. У. Ш. Ш. К. Т. И. И. Т. Н. Н. А. А. Пробел. Пушкина. Клавиатура символов. Все пробел. Все клавиатура символов. 3. 3. 1. 1. Пробел. 31. Д. Р. П. Р. О. О. Н. П. Пробел. Дроп. Клавиатура. Открыт. 1. 1. Это с Указать на. Это смысле. Режим. Готово. Индрайвер. Заезд. Предложите цену. Предложите цену. Спасибо. Статус системы. Выбор клавиатуры. 4. 3. Сейчас попробуем. Точка. 0, 8, 0, 0, 0, 0. Наличный водителю. Сбербанк. Закрыть. Сбербанк. Закрыть. Готово. Индрайвер. Лист. Комментарий. Пожелания. Заказать. Заказать. Сейчас, прикинь, Индрайвер. Отменить заказ. Предлагаем вашу цену. Ожидайте. Просим отменить заказ. Просим, предлагаем вашу цену. Областная 2. Предлагаем, просим надевать защитную маску перед началом. Предлагаем вашу цену. Ожидайте. Пушкина 300. Поднять цену. Отключено. Предлагаем вашу цену. Ожидайте. Пушкина 31 1. Поднять цену. Отключено. Плюс 10. Поднять. Плюс. Предлагаем вашу цену. Ожидайте. Поднять цену. Отключено. Плюс. Поднять цену. Отключено. Примите или отклоните предложение. Отклонить. Принять. Так, выколили. Аска? Дмитрий, 380. 10 минут. Үс 4,70. Отклонить. Принять. Үс мөһө хабары. Үс мөһө хабары. Дмитрий, 380. Принять. Отклонить. Николай, 300. 10 минут. 300 бары. Принять. Ылан кэс. Ыл. Так, ыллым. Индрайвер. Отменить заказ. Так. Черный прием Pixie Space. 692 Николай принял ваш заказ за 300. Прибудет через 10 минут. Через 10 минут-то. Через 10, через 10 минут тем более. Күндү көрөөччүлэрбит биһи кэпсэтиибит иккис түһүмэҕин билигин саҕалыахпыт, биллэн турар ырыаннан саҕалыыбыт. Рома Винокуров билигин бэлиэр илиитигэр бу Антон Иванов биир саамай киэҥ туттар, урут-уруккуттан илдьэ сылдьар, көмүс курдук харыстыыр Иксап диэн бу анал билиилээх гитаратын, элбэх ырыа уһуруллубут гитаратын Рома Винокуров билигин илиитигэр тутан олорор уонна уолаттартан билигин биһиги бу көрөөччүлэрбитигэр анаан ырыата ыллаан тиэрдэргэ буолар диэн көрдөһүүлээх таххабыт онон дьэ ханнык ырыаны ыллыыбытый? Отон биһи ыллыы этибит Василий Слепцов тылыгар, матыыбыгар, тылларыгар матыыбыгар Тохтоомо мин ырыам матыыба бу ырыаны мин записьтаммытым эмиэ Добун студияҕа Лэкиэс аранжировкатын ууран биэрбитэ онон билигин ыллаан көрүөххэ. Тохтоомо мин ырыам матыыба Баһылай Слепцов тылларгар мелодиятыгар Мичил Моисеев уонна Роман Винокуров толорууларыгар истэбит. Дууһаны абылыыр кынаттаах. Билигин ырыа бар, гитарам кылларын оргуйдуу, таарыйаны дьиэрэтэн, көҥүлгэ ыытабын. Бу ырыам кутугар дуоһуйан, көтөбүн мин үөһэ дайабын. Тохтомо, мин ырыам атыыбы тохтомо. Дьиэрэй, эн үйэ саас тухары тохтомо, мин ырыам атыыбы тохтомо. Дьиэрэй, дьиэрэй, эн дьиэрэй. Бу ырыам үйэ саас ылланыы, сиридээҕи олоҕу ситэри киэргэтэн. Бу ырыам уостубат матыыба, дьону-сэргэ дууһатын абылыы туруохтуун таптаһар иилэх тыллары ситимин хаһан да быспатын тохтомо мин ырыам матыыбы тохтомо Дьиэрэй, эн үйэ саас тухары тохтомо, мин ырыам матыыбы тохтомо. Дьиэрэй, дьиэрэй, эн дьиэрэй. Тохтомо, мин эрэ матыыбы тохтомо. Дьиэрэй, эн үйэ саас тухары тохтомо, мин эрэ матыыбы тохтомо. Дьиэрэй, дьиэрэй, эн дьиэрэй, эн дьиэрэй. Иннокентий Гаврильев Ликиэс Сөлөгөр матыыбыгар Сайылык. Сайыҥҥы нуурал чуумпу киэһэҕэ сайылыгым нухарыйар түптэ уунар буруота туналыйа тунарыйа эбэм эмээхсин ынаҕы үрэн айдырҕаҥата дуораһыйа Кыыл далаҕа кымньыытынан кускурдана охсуолана өйдөөн кэллим мин бүгүн күндү көмүс күннэрибин Санаан кэллим билигин Сары остох састарбын Иннибэр көстөр кэҥэс солоһу Дьэдьэн угунан оһуоран Көҕөрө сүппүт Марха талаҕа халдьаайы сыырын ыарыгар үммүт. Эмээхсин сото кэбиһэн уотун одуулуур, табаҕын тардан аргыйаҕай, харахтара мичилийэр, өйдөөн кэллим мин бүгүн, күндү көмүс күннэрбин санаан кэллим билигэ сары остох састарбын Сайыҥҥы урал чуумпу киэһэҕэ сайылыгын нухарыйар түптэ уунар буруота тунаарыйар Тунаарыйа эбэбин санаан сайылыгын аспыт кэмнэрин ахта саныыбын онно турар тиит лабаларынан далбатанан миигин ыҥырар Айдаан кэллим мин бүгүн Күндү көмүс күннэрбин Санаан кэллим билигэ Сары остох састарбын Өйдөөн кэллим мин бүгүн Күндү көмүс күннэрбин Санаан кэллим билигэ Сары остох састарбын Сары остох састарбын Сары остох састарбын Биэрибит үһүс түмэҕин биһиги саҕалыыбыт. Билигин бу уолаттартан Добун студия туһунан ыйытыахпыт. Мичили Тоусенан бу Антону кытта алтыһарын уруккаттан билэбин, көрөбүн. Антон мэлдьи күүс көмө буолар, ырыаларын бу тыаһын-ууһун, куолаһын чочуйан, көннөрөн, сүбэлээн, оҥорон таһааран бу радиоларга даҕаны биэрэр, араас бу буолар тэрээһиннэргэ даҕаны уолаттары көхтөөхтүк кытыннарар. Мишель, бу Антону кытта алтыһыын, уопсайынан Добун студияны кытта алтыһыын хаһан саҕаламмытай уонна эргиллэн ылыахха эрэ ол кэмҥэ. Хаһан аан бастаан дьэ бу Антон Иванов диэн киһини билэҥҥин, студиятын аанын арыйан киирбиккиний? Онтон Антон Иванову мин олох оҕо эрдэхпиттэн билэр буоллаҕым дии. Почти кыра эрдэхпиттэн ырыалары нигин истэн бу ол, ол ырыаларга улааттаҕым дии. Ону мин бу студия баарын оттон ырыаны интэриэһиргиир буоламмын бу бу студия үчүгэй баайдыы оҥорор эбит диэммин олох кэлиэхпин наһаа баҕарар буоламмын ийэбинэн буллараммын кэлбитим. 2015 сыллаахха этинньик этэ. Онтон ылата бу ырыабын иһин оҥотторобут. Онно иһин концертарга иһин кыттабыт. Вот оттон бу Антон Владимировичтын билсэрбиттэн олуһун диэн үөрэбин. Инникитин даҕаны оттон маннык үлэлэһиэхпит дии саныыбын. Онтон уһуллуу чааһынан этэр буоллахха, 2016 сыллаахха отту били Алик Григорьевтыын хомойуох иһин отто билигин биһиги кэккэбитигэр уһуох дии. Оннун күн оҕото диэн ырыаны устубуппут. 2016 сыл ыам ыйын сүүрбэҕис күнүгэр. Дьону төһүүрдүн. Али Григорьевы кытта ырыа таһааран эрэбин диэн төһө дьоллоннун? Отон Ынырыгын диэн үөрдэҕим дии. Мин бу маннык уосайынан уһулларбын иҥин наһаа сөбүлүүбүн. Это, конечно, бэлэмнэнэбин. Ынырыгын диэн долгуйбутум, үөрбүтүм. Туманы синэйэҥҥин, тымныыны ириэрэҥҥин, иннин диэки эрэ тиийбэти ситэрэр. Үрдүк айыы таҥара бар эйиэхэ хаххата, суох буоллун хараҥа дьол кэллини бастыҥа. Эн көрүү, түлгэр үрүҥ күнү, үллэстии миигинниин кинини. Эн көтүү, аан дойду үрдүнэн, былыттан туллуктана сүүрэр. Сөп. Ити курдук биһиги Мичилтэн иһиттибит, дьэ бу Добун студияны кытта хаһааҥҥыттан алтыһан саҕалаабытын. Онтон билигин биһиги салгыы барабыт доҕоттор. Манна дьэ бу Антон Иванов түүнү түүнүнэн, күнү күннээн, аһыыр аһын умнан, бу олоппоско олорон эрэ кини дьэ бу ааттаах артыыстар ырыаларын чочуйар, истэр, көннөрөр, ардыгар мөҕөттөр түүр, ардыгар хайгыыр олоппоһугар бүгүн бу Майаттан кэлэ сылдьар Роман Винокуров Антоний Иванов миэстэтигэр халайааччы оруолун толоро олорор. Билигин маннык тиэм буолар көрөөччүлэрбит. Бэһэ бу күн бэҕэһээ Рома кэлэн манна Антоҥҥа саҥа ырыатын запистаабыта, эһиэхэ тына харбыппыт. Бу ырыа түмүгүн кини ис тэлик оҥоһуллубутун кэннэди. Онон кини долгуйа олорор. Билигин дьэ бу хайдах курдук ырыа буолан таххыбытын, холобура киһи билбэт бу ыллаан барар маны студияҕа дии уонна таайа саныыгын дьэ хайдах ырыа буолар диэн күн түн утуйбаккын үчүгэйдик ыллаабытым дуу куһаҕаннык ыллаабытым дуу Антон хайдах оҥорбуту буоллар дуу эбэтэр баашта оҥорбокко олорор эбитэ дуу баҕар умнан биспитэ дуу диэн киһи толкуйдуур маныаха оттон бу бээһэ кэлэн уһуллубут ырыаны туутатына Антон Владимирович оҥорбут уонна бу уолаттарга кэһии курдук билигин дьэ Рома бу эһигини кытта уонна биһини кытта ырыатын аан бастаан билигин истиэҕэ. Ону баһаалыста билигин биһиги холбуубут уонна Рома санаатын ырыа кэнниттэн хайаатар даҕаны эмиэ истиэхпит. Таптал Үрүйэтэ буолаҕын Күлүмнүүр Сүргүрдэр үрэҕи Таптал Түһүлгэтэ буолаҕын Күөх солко Хатыҥчааннаах чараҥы О, таптал, таптал, тарыйдыҥ дууһабын долгутан Анньалым миэнэ, көмүһүм аналым сэгэриэм О, таптал, таптал, тарыйдыҥ дууһабын долгутан Аанньалым миэнэ, көмүһүм аналым сэгэриэм Иэйиим иһирэх тылынан салама Оһуорун тиһэҕи уйан сүрэх иэйиитин тирдэ ырыабын Эйиэхэ аныым О, таптал, таптал, тарыйдым дууһабын долгутан Аанньалым диэнэ, көмүһүм оналым сэгэриэм О, таптал, таптал, тарыйдым дууһабын долгутан. Анньалым миэнэ, көмүһүм аналым сэгэриэ. Таптал Үрүйэтэ буолаҕын Күлүмнүү, күлүмнүү Сүрүһүрдэр үрэҕи Таптал, таптал Түһүлгэтэ буолаҕын Күөх солко Хатыҥчааннаах чараҥы О, таптал, таптал, таридиҥ дууһабын долгута, долгута, Аанньалым миэнэ, көмүһүм аналым сэгэриэм. О, таптал, таптал, таридиҥ дууһабын долгута, Аанньалым миэнэ, көмүһүм аналым сэгэриэм. О, таптал. Бүгүн олунньу сүрбэ күнүгэр олус диэн үөрүүлээх биһиги бу автордар олохпутугар күн буолан ааһан эрэр. Ол курдук биһи ырыабыт 5 сыл быһа кэтэһэн, бэйэтин толорооччутун кэтэһэн сылдьыбыт ырыабыт күн сирин көрөн сүрэхтэнэр түүнү үүммүтүнэн буруолу сылдьарын истэммит, олус диэн долгуйан, үөрэн уонна махтанан тураммыт, бастатан туран бу ырыаны толорбут, олус диэн талааннаахтык толорбут тыыннаах доҕуһуолунан бэйэтэ оонньоон, гитарнай ырыаҕа биһиги инники эрэлбит, эдэр тахсан эрэр толорооччу, гитарист, музыкант Роман Винокуровка улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна бу Добун студияҕа эмиэ Антон Ивановка эмиэ эҕэрдэбитин уонна үөрүүбүтүн кытта үллэстэбит. Биһиги ырыабыт ото бу вечная тема любви. Онон былаана эдэр ыччаттар сүрэхтэригэр уйаланан Уһун үйэлэннин диэн бэйэбит ыра санаабытын, баҕа санаабытын уонна алгыспытын анырбытын көҥүллээҥ. Үтүө күн буолуохтун. Биһи бу Марианна Макаровалыын оҥорбут ырыабыт бу Добун студия уһуллан тахсыбытыттан сүрдээн диэн үрдүбүт, долгуйа иттибит. Бу Рома Винокуров сүрдээн талааннаах оҕо эбит. Олох ис дууһатыттан ыллаан, бэйэтэ гитараҕа оонньоон, сүрдээн диэн уопсайынан үөрдүбүт, долгуйдубут. Уонна бу ырыа өссө да ырыа бу кынаттанан эдэр дьоҥҥо сөбүлэтэн кино эйгэҕэ тарҕанарыгар тарҕанарыгар диэн уопсайынан баҕарабыт. Онно бу Добун студия үлэһитигэр Антон Ивановка барҕа махталбытын тиэрдэбит. Ырыаны иһиттибит, Рома тохтуйан аатын. Бэккэ оҥоһуллубут. И не ожидал, но но вообще круто оҥоһуллубут особенно ити биһиги. Кадра неожиданный батык буолла биһиги. Ити бас иккис куплет припевын кэнниттэн. Онтон иннигэн кete барда куһанна. Үчүгэй. Но эти развитиетын этибин. Развитиете еще батык буолбухата. Переходы индиан. Ага. Отон холобура күүппүтүн курдук буоллаҕа дии. Манна манна хулуппун дьигиним баҕабын дьигин араатта хэп. Онтон хулупма мечтабын толордум диэххэ короче. Баҕа санаат, Рома баҕа санаата туолбутунан. Биир улахан Рома эмиэ үөрэр. Эп, онон бу курдук ылла муруйалар, өссө даҕаны элбии турдуннар. Маныха мен маннык диэн баар булааччы ырыаһыттарга холоро бу Антон миэхэ эмиэ Антоҥҥа кэлэн ыллаатахпына ырыан бэлэм буолла диэччи. Уонна Антон хаһан даҕаны ылан ыытан биспэт ватсабынан почтаннан кэлэн иһит диир. Бу курдук эмиэ курдук олороммут истэбит маннык. Хэп уонна холобура маннык тема булааччы ди. Били О, тугунара уларыппыт киһи иник хайдар сыһаллаабыппын ине курдук ханаалар бааллар дии. Яханник туора бар ду? Баар хандыр нотаны таппатаан бул баар хайдара. Ыллаабытым үчүгэй. Ыллаабыкка сөбүлээтин. Сөбүлээн аха бу ити гитарам үчү батыгын дьабык диит бун эти инструменттарын быйын башы үчү батык киирбиттэр. Олох самый раз киирбиттэр. Тарелкалар ити холобур скрипка ин курдукта киирбиттэр буолар. Самый раз. Чэ, бырыан оттон биһиги тэтим сахараадьытыгар хайаатар даҕаны күрэхтиэхпит. Антон бэлэм булла да миэхэ биһи фанатига буолбут. Биһиги Мичилтэн, дьэ бу туораттан олорон истибит уол оҕотуттан ханаатын истиэхпитин баҕарабыт. Мичил хайдах тиһэн атын ырыаны табыллыбыт да? Ото олох үчүгэй баайдык табыллыбыт. Мин олох Ох. Отон Мин обычный гитара буолара буолуо дии санаабытым иһэр. Ону представляйдаан көрдөҕүм дии хайдаҕын. Оттон обычный маннык именно гитара эрэ буолара буолуо дии санаабытым. Оттон маны инструменнар иин киирбиттэрин истэн олох киһи үөрэр эрэ. Вот. Онон үчүгэй баайдык табыллыбыт ырыа. Онон бу табаарыспын Романы хаҥа ырыаҥ сүрэхтэммитинэн бу ырыа хит буоллун диэн олуһун диэн үөрэн тураммын баҕарыам этэ. Күнү көрөөччүлэрбит ити курдук бүгүн биһиги Добун студияҕа бу уолаттары кытта кэпсэттибит, тус олохторун, айар үлэлэрин, бу билиҥҥи кэмҥэ бу күннэргэ тугунан дьарыктана, тугунан хамныы, отуусанан ыдьалларын билистибитти уонна бүгүн хаҥыр үһүрэхтэниитэ буолла эһиги бу Роман Винокуров ырыатын туох диэн аатыгытый төһө үчүгэйдик ылынныгытый үчүгэй ырыа дуу онон ханаағытын комментарийга эмиэ суруйаарыҥ маны уолаттарга ааҕан хайаатар даҕаны бу төрөппүттэрэ ийэлэрэ ааҕан тиэрдэр онон баҕа санааҕытын онотон бу ырыа туһунан санааҕытын комментарийга аллара суруйаарыҥ диэн ыҥырабыт. Бу маннык курдук кэпсэтиилэр иннигитин бу Антон Иванов ханаалыгар баар буолуохтара. Болҕомтоҕо иһин махтанабын. Кэпсэтиини ыыттым. Саха телевидениетин радиотын ыытааччыта Роман Алексеев буолабын. Этэҥҥэ сылдьыҥ, чэбдигирии сылыгар Хүрүнэ диэн чөл, чэгиэн эрэ сылдьыҥ. Онон аныгыс эпииргэ көрсүөххэ диэри. Таптал үрүйэтэ буолаҕын күлүмнүүр Сүргүрдэр үрэҕи таптал түһүлгэтэ буолаҕын күөх солко хатыҥчаннах чараҥы О, таптал, таптал, тарыйдыҥ дууһабын долгутан, Анньалыым миэнэ, көмүһүм аналыым сэгэриэм. О, таптал, таптал, тарыйдыҥ дууһабын долгутан, Анньалыым миэнэ, Көмүһүм аналым сэгэриэм Иэйиим иһирэх тылынан Салама оһуорун тиһэҕин Уйан Сүрэх иэйиитин тирдэн ырыабын эйиэхэ анаан. Көмүһүм аналым сэгэриэ Таптал Үрүйэтэ буолаҕын Күлүмнүү, күлүмнүү Сүрүгүрдэр үрэҕи Таптал, таптал Түһүлгэтэ буолаҕын Күөх солко Хатыҥчааннах чараҥ.